Is number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gab. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:06. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Tando ay ginto, ibang ginto. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang. Martes po nga ang pensa 24 sa bulan kan Mayo 2022. Ini ang Bareta alas 12. Ako po ang sunod na kapag Bareta, Mardila Daing Iba. Henot sa headlines kan darakulang Bareta sa lado lokal. Mas dakol na eskwelahan sa Bicol, tinugutan kan DepEd na magkaiguan in-person recognition as in graduation. Lokal na gobyerno kan Legazpi, magkakaiguan in preparasyon sa pagpalis kan administrasyon sa Hunyo 30. Education assistance kan Albay Provincial Education dapat magpadagos. APEC may pangapudan sa mga residentes kan Barangay Bacolod, Tabaco City. Sa lado nasyonal, Arsenio Balisacan tinangron ng posisyon bilang Socio-Economic Secretary ni Presumptive President Bongbong Marcos Jr. Pagpatob nin border restriction asin pagitaas kan alert level status atamba sigun man sa sarong eksperto. Cavite Congressman Boyeng Remulla inako na ang tangro bilang masunod na Justice Secretary. Sitwasyon kang COVID-19 ka nakalis na taon, dakula ang pinagbago sa nakalis na 2 taon. Mientras tantong sa ibang nasyon, kaso nin monkeypox sa England asin Scotland padagos na nadudugangan. Sa lado ni Karawati Sports, Army Commanding General Lieutenant General Romeo Bronner Jr. ipinaabot ang sayang congratulations sa mga atleta kan Philippine Army. Yan ang headlines kunya sa detalles ka mga Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. United Home Kidulets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Dahilan sa pagturos ka mga restriksyon na sinababang kaso ng COVID-19 sa Bicol, ang sentral na opisina kan Department of Education nagdesisyon na mas dakol pang eskwelahan ang tugutan na magkaigwa nin in-person recognition as in closing activities. Iyon ba na pinag-anunsyo ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad kung sa insangunyan, nasa 2,500 na mga eskwelahan sa reyon ang nagpapartisipar sa limited face-to-face classes. Ipinaliwanag ni Sadsad na dakulang bagay ang pagpairarom sa alert level 1 asin 2 sa nasabing desisyon alagad kay puan magiraray ang pagtukot kan kanya-kanyang lokal na gobyerno asin mga magurang. Sinabi ka ng opisyal na sa mismo aldaw kan seremonya maigot na ipapasunod ang public health standards dahil man kay puhan na mag-abraso o handshake asin sarong magurang sana ang tutugutan na magsabay. Sigon sa DepEd, kalendar ang
o DepEd calendar ang recognition na sing closing ceremony sa mga eskwelahan gigibuon po noong 27 sa Hulyo 2, 2022. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Fortiplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Bilang pagsunod sa kasuguan kan Department of the Interior and Local Government, ang gobyerno lokal kan Legazpi City nagkakaigwa naman ng mga preparasyon para sa pagpalis kan administrasyon sa masalidang liderato sa Hunyo 30. Sinabi ng Alcalde Noel Rosal na kinakaipuhan na areglado ang gabos ng mga dokumento sa siniba pa sa paghali niya sa pwesto asin ipapalis ang liderato sa magiging bagong administrasyon, kamatukal na alkalde na sa iyang agom na si G. Rosal. Sa ibang lalado, ang alkalde nagkakaigwa naman ng paghanda sa pag-asumir niya bilang bagong gobernador kan Albay pon sa Hunyo 30 matapos niyang daugon sa eleksyon si Gobernador Al Francis Bichara. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Dinawanan na sa operasyon kan Albay Provincial Education Department naan sa indang programa sa edukasyon sa administrasyon ni Gobernador Al Francis Bichara nagapadagos manggiraray tanganing makatabang sa mga tios ng estudyante sa alagad desidong makapagpadagos kan sa indang pag-aaral sa sagkod na makatapos sa koleyo tanganing magkaiguan ng armas sa paghanap ng trabaho. Sinabi ni PED Chair Dr. Cham Zuniga na padagos ang sa indang pagtaon ng educational assistance kung saan ang prioridad ninda ay ang mga estudyantes na nasa isla siring sa Rapu-Rapu, Batan, San Miguel, asin Cagaray. Idinagdag pa man niya na nagpapadagos man sagkod sa matapos ang termino ni Bichara sa Hunyo 30. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Nangapunan si Albay Power and Energy Corporation o APEC General Manager Apo Alvarez sa mga residentes kan Barangay Bacolod, Tabaco City na naputulan ng kuryente kasuhapo na mag-apply ng reconnection sa sendang opisina tanganing maibalik ang supply ng kuryente sa sendang mga residensya. Ina naging pahayag ng Alvarez matapos na kasuhapon naging matariyong po ang ginibong pagtangkas kan transformer asin pagbaklas sa mga linya ng kuryente kan mga residentes na nagkaigo ng illegal na koneksyon. Sigung kay Alvarez haloy ng problema kan sa indang korporasyon ang Barangay Bacolod asin 4 na beses na nagbalo ang sa indang grupo na tangkason ang mga ini alagad nagpalyar sinda kung kaya naghagad na nin tabang sa kabulisan kan Tabaco asin Albay Provincial Police Office. Sinabi na Alvarez na nasabing lakdang parte kan sa indang maiwason na kampanya asin operasyon kontra sa illegal na koneksyon ng kuryente sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Mantinido nga baba ang numero ka mga residentes kang Catanduanes na nagpabakuna nin booster shot kontra COVID-19. Sigun ni kay Department of Health Catanduanes Provincial Officer Dr. Robert Gianacchino sa ibong kanalangkaw na vaccination coverage sa probinsya para sa first and second dose kang bakuna kung kaya nahadit sindala na takinongfirmar kan sa indang sentral na opisina na igwanin lokal na transmission kan Omicron subvariant sa Pilipinas. Dahil lang kini sa girare na nangapudan ang DOH Catanduanes asin ang lokal na opisyal sa mga Katandungano na magpabakuna ng booster ang mga kwalipikado na maresibi kaini. Tilawan nito na kino na highly contagious ang subvariant kanang Omicron kung kaya importanteng mabakunahan ng dugang na proteksyon ang publiko para mas mamantinir ang hababang numero ka nagpositibo sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Kasarapang baretang lokal, sinabi ni Department of Health Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera na mas pinaigot pa ninda ang ipapanapaotob na lakdang kontra sa COVID-19 sa tao kang patakot kan subvariant kan Omicron sigun man kay Vera na naman tinidong hababa ang vaccination coverage kang Bicol kung kaya kaibanan sa 5 rehiyon sa nasyon na may hababang turnout kang bakunahan. Sinabi ni Vera na sa pinakaultimo nindang datos may natatada pang 1.3 milyon na Bicolano anday pa nakakaresibin ng bakuna alagad at piginguan ninda na mabakunahan ang mga ini. Nangapunan si Vera sa mga Bicolano na magsunod manggiraray sa public health standard matapos manutaran ang paglangkaw ka numero kan mga nagpositibo sa halang kanakalihis na simana.
Magatugang niya po ang kabilugan kasatuyang bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sport sa sinibapa, makalis lang kani. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Aaray pero di bibigay. Hardilyn Diaz po. Yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pagluluha ng mata, nasolusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Eye solution po, maganda po pagka medyo nararamdaman ko na parang minumuta yung mata ko, tapos medyo nagluluha. Nilalagyan ko lang po nun. Umaayos na po yung pakiramdam ng mata. Ito po, nandito po ako ngayon para magpasalamat sa lahat-lahat. Ako po si Leona Rodriguez, 59 years old na po ako, taga Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Pruweba sa kaibigtibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College, sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Ang init! Summer na talaga. Mukha
buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente nang hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal, ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand, 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baretang ini hatod sa Indokan, tando ay ginto, ibang ginto. Sa bareta niya ito sa lado nasyonal at ang pangmarahay para ipautob ang gobyerno ang border restrictions asin pag-itaas kan alert level sa nasyon apisar ka na-detect na nakakaulakit na Omicron subvariant na BA.4. Inan sinabi ng infectious disease expert Dr. Ron Gensolante dahil maski sa ibang nasyon na igwang na kay strong BA.4 as in BA.5 dahil man nag-implementar kan border restrictions. Imbis kini kay puwang kang gobyerno na makusog na bandayan ang sitwasyon as in iperarom sa test ang mga vulnerable individual na may COVID-19 symptoms. Magirumduman na na-detect sa sarong Pinoy na gikan sa Middle East kan May 4 ang BA.4 na pagkukonsiderar na variant of concern. Dakula na ang pinagbago kan sitwasyon kan nasyon sa isyu kan COVID-19 kumpara sa nakalis na 2 taon. Ini ang sinabi ni Dr. Guido David kan Octa Research Team sa Tahaw kan patakot kan panibagong subvariants kan Omicron na nakalaog na sa Pilipinas. Sigon kay David, nasa ngunyan, magayon na nahihiling na numero sa ekonomiya kan nasyon. Sa katunayan, sinabi niya ang Pilipinas na ang may pinakababang bilang ng kaso kan COVID-19 sa bilog na Asya. Ikinumparar ni David sa Taiwan na
sinabi niyang nakapag-rehistro ng 100,000 na kaso sa kada aldaw, mantang halangkaw man ang kaso sa Amerika sin South Africa. Sinabi niyang ang Pilipinas mantinidong nasa low risk classification paman giraray. Katakod kay ni kumbinsido si David na dakula na itabang kan vaccination program kang gobyerno para magturos na ang restriksyon sa nasyon ay yuman ang naging dalan sa ditit na pagkabuhay kan sa tuyang ekonomiya. Kasabay kay na nangapulan si David sa publiko na ugalion na magsunod sa health protocols asin magpabakuna na tanganing day masayang ang gabos ng mga pinagpagalanta. Inanunsyo na ni President Bongbong Marcos Jr. na pigtangro niya kay Arsenio Balisacan ang posisyon bilang Socio-Economic Planning Secretary. Sa sarong press briefing, sinabi ni Marcos na inako na ni Balisacan ang sa iyang offer na pamayuhan ang NEDA. Sa sendang paguro ni Balisacan, nagtutugmaan sa indang pagiling sa isyu kan pagpapaswag kan ekonomiya sa nasyon. Kaibanan di ang pagtaonin puder sa mga rehiyon na makapagtaonin rekomendasyon. Siling man ang pagpapakusog nin partnership sa ibang nasyon. Kinumpirma man ni Attorney Vic Rodriguez na inako na ni Benny Laguesma ang tangro na panginutan ang Department of Labor and Employment o DOLE at sinsusan tut sa OPLE sa Department of Migrant Workers. Inako na ni Cavite Representative Jesus Crispin Buying Remulla ang tangro na maging masunod na Justice Secretary. Sinabi ni Remulla na bihira sa siring na oportunidad sa mga pareho niyang abogado dahil sa mga bagay na kinagaypuan nindang tukaron ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. Mantang dakol na problema ang justice system ka nasyon. Napagarama na na-re-elect si Remulla bilang representante kani kapitong distrito kang Cavite sa natapos pa sa ng 2022 elections. Dahil ang digdi, sinabi ni Remulla na pwedeng mag-appoint ng caretaker o magkonduktan ng special elections para magsalida sa iya. Mayroon sa daig pa man nin pigluluwas na pahayag ang kampo ni Marcos manungod sa pahayag ni Remulla. Kabareta niya to sa ibang nasyon, duman sa London. Maabot sa total na 37 kaso nin monkeypox na nadiskubre sa England at in Scotland na nagdara sa bilang na 57. Ang 36 na kumpirmadong kaso na diskubre sa England. Sinabi ka ni UK Health Security Agency and Public Health Scotland na imbisuhan na ninda ang mga high-risk contact cases. Kaya kumpirmadong kaso ni Daingo na o nadali pa man na patunayan na positibo o nagkakaigwa nin sintomas na mag-isolate ng una nin 21 dias. Sa lado ng Karawat Sports, ipinaabot ni Army Commanding General Lieutenant General Romeo Brono Jr. ang sayang congratulations sa mga atleta kan Philippine Army na nag-entra sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Sa iyang sinabi na mataryumpong na itaas ka mga atleta kan Philippine Army ang bandera kan Pilipinas. Idinagdag pa man niya na nambag ka mga atleta kan Philippine Army dakulang kontribusyon sa pagkamit kan Team Pilipinas sa ika-4 na pwesto sa pagtatapos kan SEA Games. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa siyensya sin teknolohiya, ibang klaseng print brush ang imbensyon mo niyan ka mga eksperto sa siyensya sin teknolohiya sa kinaban dahil apisa ka makaskas na ini malinigong pa asin daing kalat ng pintura inapod ni daing print brush XDR. Simple sa nang paggamit kaya ni sa tabang kan sa imong smartphone sa bagay ng Bluetooth magdisenyo sa smartphone mo nin ano man na drawing o lettering asin presto may babalyo ini sa gusto mong medium siring kang papel, kahoy, plastic, metal asin tela gamit ang Printbrush XDR. Istoryang naiiba. Sa satuyang espesyal na istorya, sarong 95 anyos na lalaki sa Cardiff, United Kingdom ang nagpatunay na daing atab o late sa pagkamot matapos siyang magpakasal sa primerong pagkakataon sa iyang one true love. Pangyari. Namidbida ni Julian Moyle ang sa iyang bride na si Valerie Williams, 23 na taon na ang nakakaagi sa Calvary Baptist Church sa Cardiff, UK. Si Valerie 84 years old na ngunyan. Kanakaging Pebrero 2022, nagpropose si Moyle kay Valerie asi nagpakasal sinda kanakaging Huwebes, Mayo 19 sa simbahan kung sa ininda o sinda primero nagkamit bidan.
Inatindiranin 40 nindang kapamilya asin amigo ang sindang kasal. Ipinangagi sa Australia si Moyle asin nag-migrate sa UK ka 1954. Soloist siya sa Welsh National Opera dahil tutok sa iyang karir bilang singer dahil naging prioridad ni Moyle ang pag-agom durante kanobin pa siya. Pagkatapos sa sindang kasal, nagduman ang newlywed sa Australia para sa sindang honeymoon. Sina Julian Moyle, 95 years old, at sina sa iyang bride na si Valerie Williams, 84 years old. Flashback! May 24 o Mayo 24 kan taon 1915, napili kan Board of Regents kan University of the Philippines si Ignacio Villamor bilang presidente kan universidad. Si Villamor ang primerong Pilipinong presidente kan UP. Siya ang executive secretary kan Philippine Commission durante kan sa iyang eleksyon bilang UP president. Nagasumir siya sa trabaho Hunyo 7 kan nasabing taon. Mga tugang yun na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipon na si kinalap sa DCGB News Base. Sa pangarang gusto yung naging kaibanan sa pagbabareta sa laro technical, Chief Ramir Bunjing Tanay, Siringman, sa DCGB Social Media Department, kasabay na si Tricia Marilitana, asin si Richard Astor. Sa pagsulat ka mga bareta, si na News Director Edwin Peralta, asin Angel Mustaza. Sa pangaraman po, ito yung partner si Attorney Christine Longabella. Ako po sa nung lingkod, thank you and God bless the Philippines. Mardila daing iba. Salamat po and good morning man o kaya salamat kay Lou Arthur Escobar watching dyan po sa Saudi Arabia. Sendo ka boss, thank you. Abangan po. Susunod na ang Rated K. Ang ulok ni Angel Mustaza sa Iskaramusa. Taod-taod sana. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kaya pa rin, kaya pala ang tagal.